Tatiyampi etamatthaṃ vadāmi. Suṇātu me bhante saṅgho. Ayaṃ abhinando āyasmato sukhavarassa upasampadāpekkho. Parisuddho antarāyikehi dhammehi. Paripuṇṇassa pattacīvaraṃ. Abhinando saṅghaṃ upasampadaṃ yācati āyasmatā sukhavarena upajjhāyena. Saṅgho abhinandaṃ upasampādeti āyasmatā sukhavarena upajjhāyena. Yassāyasmato khamati abhinandassa upasampadā āyasmatā sukhavarena upajjhāyena, so tuṇhassa. Yassa nakkhamati, so bhāseyya. Upasampanno saṅghena abhinando āyasmatā sukhavarena upajjhāyena khamati saṅghassa. Tasmā